De ulalah lama karajo kalini timingingi mancari ladiang jo mancari sabi ma atwe jarum jo ma atwe pinjai lah tingingga pulo sumbayang muga ha anga anga de ulala lama duduk di palantam menonton TV jo parabola mancaliak dunia dalam berita dari Korea lah sampai ke India lah tingingga pulo sumbayang de ulala lama lalu bakaguah dari megau lah pindah ke dalam tabuah agi pagi salimik di tambuah ayam baku kuat jawi malanguah kiro agi lah jam 10 lah tingingga pulo sumbayang de ulala lama bakarajo di dapue mambuik sup jo mambuik bubue mambuik para gede jo mambuik cindue lah tingingga pulo sumbayang lo ha anga anga de ulala lama baulah raga balagi-lagi jo bakaja-kaja main takraw jo main bola lah tingingga pulo sumbayang aku seluruhnya dek dunia ke bapak ibu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku tanam pinang rapat-rapat agar tak dapat puyuh berlari. Jawab salamku kurang semangat. Ku ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anama bi sahibil maqamil a'la. Wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarrafa wa fadla. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du thumma faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Faqala aidan qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqar rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati tentunya para guru-guru, para buya, para ustadz, para alim dan ulama nan tahu dinan halal nan jo haram sarato sah dengan bata suluah bendang dalam nagari basuluah nan bapantang padam bapalito nan bapantang mati. Kemudian yang sama-sama kita muliakan angku niniak mama nan gadang basa batuah nan bapucuak sabana bule baure sabana tunggang di anjuang tinggi di amba gadang.
Kemudian yang dihormati para tokoh-tokoh, para pemuka-pemuka masyarakat, nan didahulukan salangkah ditinggikan sarantiang. Kemudian dihormati Ketua Umum PKDP Kecamatan Rimbo Bujang beserta seluruh jajaran. Tidak lupa kepada ketua panitia, segenap panitia pelaksana yang telah mengangkat dan mensukseskan acara kita pada malam hari kini. Kemudian tentu seluruh para tamu undangan, pengurus, dan tentu PKDP yang hadir pada malam hari kini. Para ibu-ibu, indua-indua bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang sumarak koto di dalam kampuang hiasan dalam nagari. Umumnya seluruh kita yang hadir, ndak bisa disebutkan satu persatu. Kok kete indak disabik namo gadang indak baimbawan gala. Nan pokok lai tasungkwi diato tatanai lantai talingkuang dindiang. Lebih luas lagi tasungkwi langit tatanai bumi. Semenjak dari luar sampai ke dalam, dari moko sampai ke belakang, dari nan kete sampai nan gadang, dari gigie baru nan mulai tumbuh sampai nan alah balubang, dari matowe nan alah mulai maakwa-akwa sampai nan lai masih nyalang. Nan pokok lai hadir insya Allah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat induk dun sana nan ambo muliakan, puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Rabbul Qadir Jalil. Alhamdulillah Bapak dan Ibu, pada malam hari kini berkat limpahan nikmat dan rahmat Allah, seluruh kita nanti bo iyo lai datang. Seluruh kita nan datang, alhamdulillah iyo lai tibo. Bersyukur kita kepada Allah atas seluruh limpahan nikmat dan rahmatnya kepada kita nan basamu. Sehinggonya Bapak dan Ibu, dek karena nikmat dan rahmat Allah Ta'ala kolah mangkolah dapat kita melangkahkan kaki kita nan duo, maayunkan tangan kita nan duo daripada rumah atau tempat kediaman kita masing-masing, lah dapat kita hadir bakumpul bersama-sama di masjid pada malam kini ko dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Bapak dan Ibu, semenjak nyawa ditiupkan kepada batang tubuh kita, semenjak roh ditajalikan kepada jasad kita, sampai hari kini, sampai malam kini, dan bahkan sampai waktu kini, nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kita. Sedetik pun Bapak dan Ibu tak pernah terlepas Allah berikan kepada kita nan namanya nikmat dan rahmat tersebut. Maka daripada itu Bapak dan Ibu, seluruh nikmat dan rahmat yang Allah berikan kepada kita sangat wajib bana hukumnya dek kita untuk mensyukuri. Iyo para lubana kirwe kita ko bersyukur Bapak Ibu. Tumpaan mengko para lubana wak ko bersyukur ne eko tangko. Kalau kita caliak di dalam hadis kudusi Bapak Ibu, kata Allah,
Bismillahirrahmanirrahim. Man lam yashkur ala ni'mati falyatlub rabban siwaya. Kata Allah Ta'ala, Bapak dan Ibu, sianan indak namuah bersyukur terhadap nikmat yang aku berikan, kata Allah, falyatlub rabban siwaya, maka carilah Tuhan selain aku. Kalau mode itu Allah Ta'ala bakato, Bapak dan Ibu, itu tu tandoe Allah ko bangih ko atau begang. Bangih ko atau begang. Kaduo-duo wejah. Tu bahane bolah takkan tua. Lah ia jago dua lah. Lah coba lagi sanjo bagu. Lah makwa sekali. Kadua-dua weja. Bangih iyo. Habegang iyo lo. Jamba Tuhan juo ka akulai, carilah Tuhanan lain. Kalau kita ndak namuah bersyukur terhadap nikmat yang diberikan Allah. Kama Tuhanan lain kadicari dek kita, Bapak Ibu. Tumah kita seluruhnya kolah yakin bahwasanya la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Kama Tuhanan lain kadicari. Jadi uni jua bumi aku kolai. Carilah tempat tinggalan lain. Akan malu tempat tinggalan lain kali cagi. Amuah bana kini kau wa tinggal kateh langit, Pak dan Ibu. Nah langit tu punya Tuhan. Calialah dalam Al-Quran. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Milik Allah seluruh nan adoh di langit, seluruh nan adoh di bumi, sadoalah ko punyo Allah. Kama tempat tinggalan lain kada cegi. Untuk itu Bapak dan Ibu, supaya Allah ko nak bangih kepada kita, supaya Tuhan ko nak begang kepada awak, maka kita syukuri nikmat tersebut dengan mengucapkan kalimat hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian daripada itu salawat berangkaikan dengan salam. Ndak pernah henti-hentinya, ndak pernah bosan-bosannya kita ucapkan dan kita mohonkan kepada Allah, semoga selalu disampaikan yo hendaknya kepada pucuk pimpinan umat Islam sedunia, bergelarkan al-amin, bertitelkan Habibullah, parik panji kota Mekah wal Madinah, intan berlian di dalam surga, Nabi akhir zaman yang cintanya bukan main kepada kita umat. Beliaulah Rasulul Habib Sayyidina wa Maulana Mustafa Muhammad. Lagi Sayyidina wa Maulana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disuruh de Allah kita sumbayang, nan Allah tu bananda adoh sumbayang dah. Tu sialo nan kadisambah Allah tu bananan Tuhan. Disuruh de Allah kita payah naik haji, nan Allah tu bananda adoh payah naik haji dah. Lai adoh pernah salamuko tadanga de kita Bapak Ibu, Tuhan payah naik haji ke Makkah, aklokter nan kabagalo gati. Ndak ada. Tapi Bapak dan Ibu, disuruh de Allah kita bersalawat kepada Nabi. Allah tu bananan labiah dahulu bersalawat kepada Nabi. Kita cari di dalam Al-Quran Bapak Ibu. Kata Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Inna
innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat kepada Nabi. Sedangkan Allah dan para malaikat saja lai basalawai ke Nabi. Kira-kira Bapak Ibu, kok ndak basalawai Allah kepada Nabi? Basalawai bana Allah kepada Nabi aun tuange gati. Basalawai bana Allah ke Nabi. Kok ndak basalawai Allah kepada Nabi? Apakah dipecat lo Allah menjadi Tuhan? Itu indah ada. Indah bana bersolawat Allah kepada Nabi dan Allah itu Tuhan saja. Tapi Bapak Ibu, bagaimana kau basalawat juga Allah kepada Nabi? Ikulah Bapak Ibu membuktikan, mewujudkan rasa cinta dan rasa sayang. Karena kemuliaan Nabi lah yang membuat Allah dan para malaikat bersolawat kepada Nabi. Di itu mangkonya Bapak Ibu, Allah suruh lo kita, Allah perintahkan pulau kita. Dalam Al-Quran ko sambungan ayat tadi Bapak Ibu, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kepada Nabi, ucapkanlah solawat dan salam dengan sempurna. Kalau kita basalawai ke Nabi Pak Ibu, adoh nak untuange gati basalawai awak kepada Nabi. Adoh banalah untuange tua untuange tuangko. Onan banyak mola solawat mola kepada Nabi, di akhirat iswa molah disyafaati. Duduklah jotaga molah di bawah payung panji. Ho masuk mola sarugo ngonggo kampung dena rami. Oh angga iyo onggoy onggo oi. Kalau awak mau luik badikie, itulah dua batang lo lambang itu. Nah, pilih itu malambang kita dikit enggak? Oh lambang lagi, baga banyak malambang 1.500. Kecil aku baga-baga 1.500 kok kira 50 batang kira. Aun tuange Bapak Ibu, bersalawat kita kepada Nabi aun tuange. Sekali mola salawat mola kepada Nabi, 10 lah dosa molah diampuni, 10 lah derajat molah dinaiki. Oh 10 molah pahala langsung lah dituli. Oh angga iyo onggoy onggo oi. Aun tuange bersalawat kepada Nabi Bapak Ibu, sekali bersalawat kepada Nabi 10 dosa diampuni, 10 derajat kita dinaiki, 10 pahala langsung dituli. Nak gancak basalawat ke Nabi itu Bapak Ibu, atau bagaimana kau malih juga basalawat itu lain. Lain tak ada ya. Kalau segala kita nanti siko alhamdulillah. Iko mencari wajah aja ya. Yo bana bantu orang kamu suak sarugo je kasadoan ya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Laya muah kami membaca salawat itu tunyeh tuanku. Tua loko salawat enan ka kami baca. Salawat nan kadi baca de awak Bapak dan Ibu. Salawat nan lai dapet de awak ai tu je baca. Salawat nan tak dapet de awak ijan dibaca.
Iyo ba ang macoy na dapik no mah. Bagi kita nan lay dapik bapak dan ibu, mari kita turian basamo-samo. Bagi kita nan tidak dapik, kita ngari-ngari sangenean sajo muncuang kita. Nah tidak buliah baa, ndak satu sangene Allah juo, nyo mangame di mancalewa. Ko tuang kukulah babini, ko tuan lun gak ti ko ya. Itu jangan dipikir. Salli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Lai senang hati kita reknya. Biarlah bunyi kambiang membebek guys suara ambo. Lai kanca. Ya benar lah ka. Atam buah. Awak ya pantang diangi elo kemana. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Lailah suah amanan nasuah pada lagu Fauzana. Anan kala suah ko yola suah salawat ko ba amang ko speaker nan bahibian di rumah tu lagu Fauzana di taruhnya. Belum pernah terdengar dewa salawat awak ko nan dihidui di rumah itu dah lain. Kini ko bapak ibu di majulah awak nan tadanga lagu nan dihidui ande ugang ko lagu Fauzana ko jadi taruhnya. Cinan bana kacinan bana aja. Asal awak ko ndak yo do dihidui ane dah. Alun juo kalah Fauzana tu dewa ni dah. Ugang piaman membali baju dibali dua pasang. Kalau ibu mencari minantu, pilihlah lahanan lai sumbayang. Kalau ibu mencari minantu, pilihlah lahanan lai sumbayang. Lai karanga ko si peker ko nandagi sa banay ko. Atu ba aman ko sumagang-ugang juwo minantu Kini ko bapak ibu kok mencari minantu ton karena aduh batanyo tanyuan lah no. Ko lay sumbayang ko tindak na aduh batanyuan dah. Nan batanyuan kini ko karajowe. Nan batanyuan kini ko pitihe. Nan batanyuan kini ko pangkee. Nan batanyuan kini ko jabatane. Kok nyo majalah jadi guru Allah kalua SK ko atau honor. Atu na batanyuan kini. Kalau nyo magan tahu Allah tagak sundangan lon. Atu na batanyuan kini. Kalau nyo manggaleh Allah bagai cek kadaya. Allah baga buah toko Atu na batanyuan kini. Pikok lai sumbayangin dah ayo ndak aduh tanyo-tanyo dah. Patui lah bapak ibu. Nyampang lah ye anak ndak pandai ya aku maazan anda
Tapas sojo baca gitu angku ustad urang siak lah. Kadang-kadang amoh lo lapeh kawak cek-cek. Anak kecek bebo kong cucua ala lahir ko dan kecek nenek atu baang lain ndak operasi gai lain ndak dong ko lain lancar aja nyo lain mugah rezeki atu syukur mah kepada Allah syukur yo syukur tuangku tapi sampai kini alun ba azanan laido alah keh lah capek lah awak bapak ibu kok nyampang di bau ede urang azan kau masaki to di bau ewak dengan azan kau mah bidan to kan nak banyak kesanang hati kau dah tu ba anak sanang hati belum di surau awak azan di musola di musaji awak azan Allah parau suara de azan Allah tagam uye liye de azan na dora pe sengene Allah yuora tapi duma sakit kau azan duma bidan kau azan sekali azan jadi 50.000 lah ye je nak orang 5 sehari baga baca ana ba amang ko takui ayah ko ma azanannya Bapak Ibu sebab di dalam bacaan azan ko tadi aduh kulimah mengajak solat asamantaro ayah ko nak sembahyang hayya 'ala shalah atakatu caru mazanannya mode itu caruin itu papa atakatu caru mazan itu papa di lunak-lunaan suara waktu nih aduh lo sebagian kadang-kadang kan bahagia gadangan jadi mazana anak kan bahagia gadangan jadi hayalah salat mode itu mah azan anak kalim pasiangan anak kau dia beli tapi tangih anak kau dia beli aku nyala pandai bagan anak ranya bagan anak lah makna itu bebo sungguh pun lafaz azan yang kita bacakan hakikat yang sebenarnya adalah kita membisian kata lingo anakku tadi oi anak kanduang kok lah gadang nanti sumbayang yo nak yo nan ditakui ane de ayah ko Bapak Ibu kok nyampang di buede Allah Ta'ala anak ketik kok pandai mengecek mereka Allah Ta'ala kok kan pandai membuat anak ketik mengecek aku di buede Allah Ta'ala anak ketik kok pandai mengecek mereka ayah awak lo nanti disuguhi sebayang ayah dia sebayang ada adik ko lah nanti takui ini de ayah ko baagati ke bebo aduh ayah di siku kini gak tito lain kecamaah indah ada kalau sagalo kita nanti siko alhamdulillah iku mencari wajah aja yo bana bantua orang kamasuk sarugo je kasaduan ya amin ya rabbal alamin jadi baga sumbayangku nan wajib dalam sehari dan semalam papa bebo 5 kali dalam sehari dan semalam tapi kadang-kadang dek karajo dunia sumbayang tinggal dek urusan dunia Allah tinggal dek ulalah lama karajo kalimi timingingi mancari ladiang jo mancari sabi ma atwe jarum jo ma atwe pinjai lah tingingga pulo sumbayang muga ha anga ade ulala lama duduk di palanta menonton TV jo parabola mencari dunia dalam berita dari Korea lah sampai ke India lah tinggal pulau sumbayang
Ungu de ulala lama lalu bakaruah dari megau lah pindah ke dalam tabuah agi pagi salimik di tambuah ayam baku kuat jawi malanguah kiro agi lah jam 10 lah tinggal pulo sumbayang ungu de ulala lama bakarajo di dapue mambuik sup jo mambuik bubue mambuik para gede jo mambuik cindue lah tinggal pulo sumbayang no ha anga de ulala lama baulah raga balagi-lagi jo bakaja-kaja main takraw jo main bola lah tinggal pulo sumbayang aku seluruhnya dek dunia ke bapak ibu dek karajo dunia sumbayang tinggal dek urusan dunia Allah tinggal ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wahai sagala kita yang beriman janganlah kita lalai daripada maingi Allah dek karano maurui harato bando dek karano maurui anak cucu wa may yaf'al zalika orang yang memperbuat demikian faulaika humul khasirun itulah orang nan paling marugi. Seluruh kita nan hadir pada malam kini Bapak Ibu rencana kita ko kamamilih untuang ko atau kamamilih ugi mamilih untuang mamilih ugi ko iyo kita kamamilih untuang Bapak dan Ibu jangan pernah sampai kita maninggaan sumbayang nan limo ko sapakai kita to de itulah mangkonyo Bapak Ibu pada malam kini sangajobana kita hadir bersama-sama babondong-bondong kita datang kamu saji ko dalam rangka memperingati Maulid Nabi kita adukan pengajian mudah-mudahan Bapak Ibu bisa untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah sehinggonya tak ikut dek kita suruh tak antian tagah tak ikut Rasul tak sembah Allah malam kini Bapak Ibu kita memperingati Maulid Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi yang kita peringati hari lahirnya pada malam kini Bapak Ibu memang bukanlah sembarangan Nabi bahkan Nabi Muhammad itu adalah Nabi yang paling mulia Nabi Muhammad adalah Nabi yang sangat istimewa Nabi Muhammad ko Bapak Ibu Nabi yang paling mulia di antara para Nabi banyaklah hari antara hari indah samulia iyo hari Jumat banyaklah nabi antara nabi indah samulia Nabi Muhammad hari yang paling mulia adalah hari Jumat mulai dari hari Sinayan Salasa Gabaa Kamis Jumat Sabtu dan Minggu hari yang paling mulia itu adalah hari Jumat sehinggonya Bapak Ibu hari Jumat kok digelari dengan Sayyidul Ayam penghulu sagala hari pemimpin sagala hari sehinggonya Bapak Ibu siapa orang yang melaksanakan ibadah di hari Jumat ibadah yang kita laksanakan pahalonyo dilipat gandokan apalagi bagi kita laki-laki Pak sehingga ada ibadah khusus kita di hari Jumat atau mah sholat Jumat jadi hari yang paling mulia adalah hari Jumat kemudian Bapak dan Ibu kalau Nabi yang paling mulia memang adalah Nabi Muhammad
mulai dari Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud dan Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, sampai ke Nabi Isa. Yang terakhir adalah Nabi Muhammad Al-Mustafa. Nabi yang paling mulia itu adalah Nabi Muhammad. Bahkan Bapak Ibu, Nabi Muhammad tidak hanya Nabi yang mulia, tetapi Nabi Muhammad pun adalah Nabi yang sangat istimewa. Ba'a istimewa, sehingga Bapak Ibu sampai dikatakan gelarnya saja adalah nan Nabi Muhammad ke anak tongga baradia banyak, anak bungsu kakak dari nantuo. Sia salamoko nan aduh tadanga dek kita urangi takah Nabi ko pebo. Bana istimewa itu loh. Nabi Muhammad anak tongga, tapi sungguh pun tongga baradia banyak. Ba'amo kasui Bapak Ibu lah jalehnya anak tongga. Nan tongga ko tunggal, nan tunggal ko cieknya, tapi baradia lo banyak. Ba'amo kasui Bapak Ibu, bukan barabah makan padi, antah barabah makan sikadudua. Bukan di Makkah saja Muhammad berdiri, antah kok samojo kita sadang dudua. Kalau kita kaji pakaro Nabi Muhammad, nan Nabi Muhammad tu iyo cieknya. Tapi Bapak Ibu, kalau kita kaji pakaro Nur Muhammad, asal kejadian seluruh alam ke berasal daripada Nur Muhammad. Wajar Nabi mengatakan anan kecil Nabi Bapak Ibu, ana min nurillah wal alamu minni. Aku ini dari nur Allah, sementara alam ini dari nur aku. Asal kejadian seluruh alam kau Bapak Ibu berasal daripada Nur Muhammad. Tumangku banyak adia. Kemudian Bapak Ibu, Nabi Muhammad adalah anak bungsu, tapi sungguh pun bungsu kakak lo dari nantuo. Ba'alo mau kasih Bapak Ibu, Nabi Muhammad adalah anak bungsu. Memang beliaulah Nabi yang terakhir. La nabiya wala rasulah ba'dah. Tidak ada nabi, tidak ada rasul setelah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah akhirul anbiya, akhir para nabi. Nabi Muhammad adalah khataman nubuwah, penutup segala nabi. Nabi Muhammad nabi yang terakhir, mangkue anak bungsu. Tapi sungguh pun bungsu Bapak dan Ibu, kakak lo dari nantuo. Ba'a kakak dari nantuo, cobalah sianan paling tua. Nan paling tua Nabi Adam. Sedangkan di dalam kitab Syarafal Anam, di dalam rawi nan kedua, kalau kita mulut badike Bapak Ibu, tu ada dibaca di orang siap badike. Di dalam kitab Syarafal Anam, Nabi pernah bersabda, anan kecil Nabi Bapak Ibu, kuntu nuram baina yadayillahi ta'ala qabla ayyakhluqa Adam bi alfai'am. Ada aku ini nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun lamanya. Adam alun dibuat, ambo Allah sudah nan kecek Nabi Muhammad, tetapi iyo baru pun nur sama tomato.
Di mana letak nur ko tadi? Di sudut arasnya Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah nan ditonton, itulah nan dipandang dek malaikat Jibril sebelum nur itu menjadi Nabi Muhammad. Alun manga-manga Nabi Adam lain lah 2000 tahun dahulu Nabi Muhammad daripada Nabi Adam, tapi ayo baru pun nur baru. Kemudian Bapak Ibu, ketika Allah menciptakan Nabi Adam, anan kecil Nabi Muhammad, falamma khalaqallahu ta'ala Adam alqadzalika nura fi tinatih. Tatkala Allah menciptakan Nabi Adam, Allah jatuhkan, Allah titipkan, Allah tumpangkan nur Muhammad ko tadi kepada tanah nan kadibuean ka menjadi Nabi Adam. Dibuat de Allah Ta'ala Nabi Adam ko dari tanah Bapak Ibu, di kampo tanah Adam jadi. Dibuat de Allah Ta'ala Nabi Adam ko dari tanah kirwe macam-macam lo tanah na dia biak. Ada itulah mangko bantu kita manusia kini ko macam-macam lo. Aduh dahulu diambian tanah nan kunyang. Atu mangko doh bantu kita kunan kakunyangan lo. Kunyang lanse namoe. Kunda sau matang. Kirwe adoh lo dahulu diambian tanah nan putiah. Bantu ekini ayo sabana putiah jaran niah lo bantu kirwe adoh lo dahulu diambian tanah nan hitam. Bantu ekini yo hitam lo, tapi sungguh pun hitamnya karena hitaman nih. Akhirnya dulu diambian tanah nan sarang elok. Aku mata kahambo ko bantu Aku coba dewa ke tanah nan sarang elok namanya kena. Iyo ko tindak. Ayo anje lah dulu menyenangkan hati awak aja. Masa kali ko awak kamangi gasuwe bagu Diciptakan Nabi Adam ko dari tanah Bapak Ibu, sehinggonya lah babantu lah berwujud seperti manusia takah kita kini kau. Nan nur Muhammad ko tadi manumpanglah di limbago Adam. Karena nur Muhammad ko tadi Allah titipkan kepada tanah nan kadibuean ka menjadi Nabi Adam, sehingga manumpanglah nur Muhammad ko tadi di limbago Adam. Anan terjadi Bapak Ibu, dikeluarkan Nabi Adam dari dalam surga, diusir Nabi Adam dari dalam surga, dicampakkan ke atas dunia. Nan Nabi Adam ndak baa-baa, nan Nabi Adam tetap selamat. Baama keselamat Nabi Adam Bapak dan Ibu, baama ko ndak baa-baa aja Nabi Adam ko doh arah hasil we. Karena dek Nabi Adam ko adoh nur Muhammad tu rasio. Kemudian Bapak Ibu, dari Nabi Adam Allah pindahkan pulau nur Muhammad ko tadi kepada sulbi Nabi Nuh. Alon anta jadi tiba dek Nabi Nuh Bapak Ibu. Dilanda Nabi Nuh ko dek banjir yang sangat besar. Datang ke Nabi Nuh ko tsunami nan sangat gadang. Nan Nabi Nuh ndak baa-baa. Nan Nabi Nuh tetap selamat. Arah hasilnya Bapak Ibu, bagaimana selamat Nabi Nuh, bagaimana ndak baa-baa aja Nabi Nuh ko doh. Rahasianya karena dek Nabi Nuh ko adoh nur Muhammad. Kemudian Bapak Ibu, dari Nabi Nuh Allah pindahkan pulau nur Muhammad ko tadi kepada sulbi Nabi Ibrahim. Tiba dek Nabi Ibrahim alon nan tajadi Bapak Ibu. Dibakar Nabi Ibrahim dek Raja Namrus ke dalam kobaran api yang sangat besar.
dicampaan Nabi Ibrahim dek Raja Namrus ke dalam api dan sangat gadang dibakar Nabi Ibrahim ko dek Raja Namrus sahalai bulu Ibrahim pun indak tapanggang. Bahkan nan kira maik bana Bapak Ibu, kayu pembakar Nabi Ibrahim ko tadi babuah dalam api nagadangka amakan lama Nabi Ibrahim dalamnya sainggonyo nan api ko tadi Allah perintahkan kata Allah kepada api ko Bapak Ibu, perintah Allah kepada api dalam Al-Quran Allah abadikan perintah Allah kepada api, ya naru kuni bardawa salaman ala Ibrahim, wahai api dingin tolong salamaian Ibrahim. Api adalah makhluk Allah dan api akan tunduk dan patuh serta taat terhadap perintah Allah sehingga nak taluk di api membakar Nabi Ibrahim dah. Selamat Nabi Ibrahim dari pembakaran Raja Namrus. Rahasia Bapak Ibu, karena dek Nabi Ibrahim ko adoh Nur Muhammad. Dari Nabi Ibrahim Bapak Ibu, Allah pindahkan pulau Nur Muhammad ko tadi kepada sulbi Nabi Ismail, anak kandung dek Nabi Ibrahim. Alo nanta jadi tibo dek Nabi Ismail Bapak Ibu, disemblih Nabi Ismail de ayahnya Ibrahim, didabiah Nabi Ismail de ayahnya Ibrahim dengan sebuah pisau yang sangat tajam. Cie lubang pori-pori Ismail indak putih. Oh nak tajam ke pisau diulang dek Nabi Ibrahim asah pisau ke Bapak Ibu, sehingga di balahan pisau ko tadi ke batu balah dua batu ribu di dapiahan pisau nan tajam ko tadi dek Nabi Ibrahim kepada Nabi Ismail balik anan dibaca dek Nabi Ibrahim ketika mendapiah anaknya Ismail. Nabi Ibrahim ko tadi mengucapkan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Di dabiahan pisau nan tajam ko tadi dek Nabi Ibrahim ke anaknya Ismail sehingga memanjui darah ko tadi Bapak Ibu. Tapi yang terjadi dibuka mata dek Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menceliak ke sebelah suo, kironyo Nabi Ismail galak-galak menceliak ayahnya Ibrahim. Kironyo Bapak Ibu, Nabi Ismail nan didabiah dek Nabi Ibrahim ko tadi langsung Allah ganti dengan seekor kibas. Kok jo cara wae seekor ikan biang. Di sekolah Bapak Ibu asal usul terjadinya kurban. Selamat Nabi Ismail dari sembelihan ayahnya Ibrahim. Rahasia Bapak Ibu, karena dek Nabi Ismail ko adoh Nur Muhammad. Kirwe ko kajiye Bapak Ibu, kalau Nur Muhammad tu yo bana adoh dek kita kamajuo kita kapai nan kita ndak kaba-aba adoh nan kita akan selamat. Tapi Bapak Ibu yo jaleh baanan Nur Muhammad ko denya yo sampai maripai ko hendak yo jaleh nan tarikai ko awak Bapak Ibu kan Nur Muhammad tu banana lalu jaleh lain tarikai ko lalu putuih lain maripai ko lalu sampai lain. Awak pernah sampai mananyuan ke Buya Bapak Ibu, ketika Buya menyampaikan kajian mode itu ke jawab ke Buya, Buya kok yo mode itu kajian Buya ayo niu lo waktunya Buya cinan lo waktunya Buya nan tahan napi tahan pisau tu Buya baacar we Buya. Kalau yo nanda nan mode itu kecek Buya ayo putuh tarikai kone sampai maripai kone tu ke jawab awak kan tarikai kona lalu putuh lebih ya maripai ke banana lalu sampai lebih ya
lun jaleh ba anak Nur Muhammad ko lebiya ba acara biya dek buya bapak ibu baca duwih dia lain kalau yo dek tuanku aduh doa nak dibaca awak dek penasaran bapak ibu bahasa sa'an biya kata re tu doa nak dibaca biya ayo ditunjuk andek buya doa bapak ibu lain dah ba alom baca disiko doa itu gak ti ad kecek buya doa bapak ibu coba kita dengar lo ko anak kecek buya doa wajah tu wajhiya mandi di lubuk tarok karena batu indak baa karena ladiang indak talok kita papalah doa tuan beko tiba di rumah iyo baca boan lo bambiak pisau basaian ke tangan kirwe luko au bete surang yo bukan kajinan indak mempan mungkin barakai enan alun tibo kalau kecek buya apa bu kalau kajinan modeko koyo batuwi kasagangan dah bampek mato mu hanya dah kalau dalam kajian tarikat syatariah apa bu babi aik ne dulu memaci kain putiah ne dulu baru dia jadi buya kajinan modeko kemudian bapak ibu Nur Muhammad nan barado di sulbi Nabi Ismail ka Allah pindahkan pulau Nur Muhammad ko tadi kepada sulbi Abdullah ayah kandung dek Nabi Muhammad sama Nur Muhammad ko adoh dek Abdullah anan tajadih tibo dek Abdullah bapak ibu sama Nur Muhammad ko adoh dek Abdullah orang nan paling kagagahannya di negari Jazirah Arabia tuh. Sehingga karena hati orang indua-indua di negari Makkah kepada Abdullah kasadualahannya. Atibo de Abdullah ko bapak ibu ko pamanih namanya kena pakasiah. Di kalau Nur Muhammad tu yu adoh di kita bapak ibu kamajuo kaji bisa. Atibo de Abdullah apa kasiah pula paman nih jadi yang terjadi bapak ibu sama Nur Muhammad tu ado de Abdullah bukan yang paling kagagahannya di negeri Jazirah Arabia tu sehingga karena hati wanduan di negeri Makkah kau dibuatnya Yuntung tak adoh Abdullah tu kini pak ku adoh jualah Abdullah tu kini mungkin tak dapat bagian kita laki-laki kau dah aku nindu aku pengenai ke Abdullah tu je. Ketika Abdullah mendapat jodoh jo Siti Aminah, menikah Abdullah dengan Siti Aminah, anan terjadi bapak ibu. Orang indua-indua di negari Makkah manangih, marawang, maluluang. Orang Indo-Indo di negari Makkah dibuatnya nan gadih-gadih atunan paling dayih tangih nan nalah tuo nalah jando nak bayak lo bunyi tangih sampai ke anak ngene bapak ibu menangih dibuat mancali orang ku menangih je kasadone anak ngene kau tadi lah satu lo menangih ditanya udah ayah anak bertagihan pihak yo ba anak ka menangih awak pulo dek ya Abdullah lah mandapek jodoh jo Siti Aminah tu mandapek jodoh Abdullah jo Siti Aminah mangalo kau nan menangih yo ba anak ka menangih awak pulo dek ya awak kana hati lo ka Abdullah kiroe anak ketek nan menangih ko bapak ibu itulah nan banamo Siti Khadijah sehingga sampai tala buah kato-kato di Siti Khadijah ko bapak ibu anan ketik Siti Khadijah ke Abdullah hai Abdullah indak dape engkau begini indak dape engkau de ambo kini biswa tibo de anak engkau ambo akai ayo babayo Siti Khadijah ko kiroe pe bu kalau dek Siti Khadijah ko kaji
ko nak dapat anak ko nak dapat ayah ndak dapat ayah anak awak kadang-kadang enggak takut-takut lo menyampaikan kaji ko pebo yo ko adoh lo orang nang kane hati ka ayah awak dulu dek karena nak dapat ayah awak di nyoro mu ayah awak lah jama awak tu nak dapat ayah awak deh aku awak lo nak kadiakan yo mau nak dapat ayah anak tapi bapak ibu terijabah doa Siti Khadijah yo terbukti nandek Siti Khadijah bapak ibu nan Siti Khadijah ko doa mustajab sehingga anak terjadi bapak ibu ketika Siti Khadijah lah berumur 40 tahun bahkan lagi lah menjadi seorang yang janda lah baganak lo cie namo anak halah akhirnya bapak ibu menikah dengan seorang pemuda yang sangat gagah dan ganteng sekali yang gagahnya tiada banding yang gantengnya tiada tanding baru berumur 25 tahun beliaulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yo kok nan kajodoh tu bapak ibu bajadih barang kau menikah Siti Khadijah dengan anak Abdullah tunan Nabi Muhammad di bapak ibu lah menikah Abdullah dengan Siti Aminah barulai Allah pindahkan Nur Muhammad nan ada di sulbi Abdullah ko tadi Allah pindahkan kepada rahim Siti Aminah lah pindah tu Nur Muhammad dari sulbi Abdullah ke rahim Siti Aminah anan terjadi tiba di Abdullah indak dicalia aja Abdullah diulang dolai ndak ajan Abdullah diulang dolai dulu baamang ko kana hati bana ugang ke Abdullah baamang ko batabi tangih bana ugang Abdullah menapik jodoh jo Siti Aminah dulu bapak ibu mangko tagilo-gilo urang ke Abdullah arah hasioe karano de Abdullah adoh Nur Muhammad kini Nur Muhammad lah dipindahkan dari sulbi Abdullah kepada rahim Siti Aminah tiba de Siti Aminah alon nan terjadi bapak ibu 9 bulan lebih dan kurang Siti Aminah mengandung Nur Muhammad nan Siti Aminah ndak adoh maraso susah Siti Aminah ndak adoh maraso payah ndak adoh banyak kanda de Siti Aminah dah ndak babeda je Siti Aminah nan disiko ba anak babeda pulo kalau Siti Aminah dan disiko menga 9 bulan 3 bulan lo jadi nih kau nak banyak kanda beko kalau lah tibo masuk penganduangan itu sarulah nang ka diminta tengah malam amang kamu do na diminta akapa ka dicagian awak tu pak anyo mengidam namo itu lain urang Indo aku kalau lah tibo masuk penganduangan itu pak ibu bermacam-macam mau dipinta bermacam-macam mau di penganduangan bermacam-macam lo mau di mengidam aduh kerajunan bangi aja nyoberang aja mencari suami eko jadi jo dulu bapak ibu suami eko nak pernah gagah ni nampak dia kini ndak ada lain paiken mencari suami dia jijo ada lo kan di aku penganduang itu nan salo kalama aja nampak dia nyomakan dia karajoe salo kalama aja sadang menyasah dia ye nampak dia sabun jo sabun tu dikunyah halah babuyah muncuang ayo macam-macam model ada lo kan di aku masuk pengidaman itu nyonan maludah aja tuk sebentar maludah lah kalalo anak maludah aja baru kasudah ne jo talingo suami yang diludah ne anak tak bawa dia tu pak amangah kau namo kau yo baali dia udah awak tadi rencana yo lai maludah ke lubang WC mah tapi dia tak sasak nampak talingo udah lah bantu lubang WC lo bantuan atau di siko jo maludah
Tapi ndak do Bapak Ibu dengan Siti Aminah ibunda Nabi Muhammad. Siti Aminah ibunda Nabi Muhammad mengandung Nur Muhammad ko tadi ndak do gadangnya pawi Siti Aminah kada. Anak beda di Siti Aminah nisiko to. Kalau kita bebo, aku Siti Aminah nisiko, kalau ibu-ibu mengandung ndak gadang pawi di buah Tupa Siti Aminah ibunda Nabi Muhammad dan mengandung nado gadangnya bawi Siti Aminah kada. Beda, yu aduh beda sangene bebo. Beda sangene mana aja nih beda. Kalau ibu-ibu na mengandung, kalau ibu-ibu mengandung nan ibu kandung tu namoe limbago. Samakin gadang limbago, samakin gadang pengandungan, samakin gadang pengandungan, samakin gadang parwi di bueknya. Iyo tidak. Tapi kalau Siti Aminah ibunda Nabi Muhammad nanyo kandung tu adalah Nur Muhammad. Nan nur ko adalah cahayo. Nan cahayo ko indah mampa gadang tampai. Ko adih badan dia kato bamisa ambuh gialo lah contoh pebo contoh coba kita ambil karuang 2 buah nan cie karuang kita masukkan rumpui ke dalam. Semakin banyak rumpui kita isian semakin gadang karuang di bueknya. Yo tidak mode itulah kalau ibu-ibu na mengandung. Tapi coba kita ambil karuang cie lain di isian karuang nanci liko jo cahayo masukan cahayo ke dalam ambil senter di sigi karuang ko tadi masukan cahayo ke dalam lebat tambah gadang karuang dinya indah ada cahayo lampu nang gadang ko menambiak apa ibu masukan cahayo ko tadi ke dalam karuang ko tadi lebat tambah gadang karuang dinya indah dua doh lampu sorot di jalan nampel yang gadang tu manam dia masukan cahayo ke dalam karuang ko tadi lebat tambah gadang karuang dinya indah jua doh mode itulah perumpamaannya Siti Aminah nan mengandung. Kalau ibu-ibu mengandung nan ibu kandung tu namanya limbago, semakin gadang limbago semakin gadang pengandungan semakin gadang parwi di bueknya. Tapi kalau Siti Aminah ibunda Nabi Muhammad nan inyo kandung tu namanya adalah Nur Muhammad. Nan nur tu adalah cahayo, nan cahayo indah mampa gadang tampai. Sahinggonya Bapak Ibu batapean pada 2 baleh Rabiul Awal jatuh pada hari Isnin Nabi Muhammad dilahirkan. Ikolah yang kita peringati pada malam kini sesuai dengan janji Nabi Bapak Ibu anan kecek Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Man azama maulidi wajabat lahu syafa'ah yaumal qiyamah. Siapa orang yang membesarkan hari kelahiranku kata Nabi, nanti wajib aku beri syafaat di hari kiamat. Mudah-mudahan Bapak Ibu dengan kita memperingati Maulid Nabi, kita bagadang-gadang mode malam kini, mudah-mudahan nanti di hari kiamat yo ditunggu kita dek Nabi Muhammad dengan syafaat. Amin ya rabbal. Iko bananan kita haruk Bapak Ibu syafaat daripada Nabi. Nan syafaatku adalah pertolongan. Sentiang nan kamambilai, kurang nan kamanukwa, hanyui nan kamaminteh, tabanam yang akan menyilami, yaitunya syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sia urang nan mendapat syafaat, urang nan lai amuah membesarkan hari kelahiran Nabi. Urang nalai amuah bagadang-gadang membuat acara mengadokan peringatan Maulid Nabi, itu urang nan akan dapat syafaat daripada Nabi. Dengan kita mengadokan acara mode malam kini, bakumpul bersama-sama, kita adokan majelis ilmu, kita adokan pengajian dengan acara seperti itu Bapak Ibu, kitalah membesarkan hari kelahiran Nabi, kitalah memperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan kita akan mendapat syafaat daripada Nabi. Tapi Bapak Ibu, sabananya memperingati Maulid Nabi
memang tergantung adat dan tradisi. Bagaimana adat, tradisi, budaya, kesepakatan daerah masing-masing, mode itu kirwe memperingati Maulid Nabi. Tapi kalau kita berbicara mode wilayah kita Bapak Ibu, Piaman Laweh tuh kalau di kampung-kampung kita memperingati Maulid Nabi ko kan yus sabana bagadang-gadang. Amuah sehari semalam, mulai malam ini biswa lo bajamue. Kalau di kampung Bapak Ibu Maulid Nabi itu kan badikye. Adi badikye dek tu mangkolamu sebab nan badikye itu nan dibacuwe namanya kitab Sarafal Anam. Kitab Sarafal Anam tu ada sataba ko Bapak Ibu kitab Sarafal Anam tu kota banak ka sampai biswa sudah Maulid badikye itu kok man kita dengar badikye itu kok supaya kita jangan salah paham Bapak Ibu. Kalau kita dengar sapinteh lalu, kalau kita dengar sapinteh lalu, orang badikye itu kan bunyi basogak-sogak benar aja bunyi. Nan badikye itu kan bahasa awak lo tuh. Bahasa Indonesia yang baik dan benar berzikir. Atau sebenarnya adi dia ugang awakku mau bebah nama itu kan begah benarnya. Saya gancak-gancak namanya berzikir abadikye semua dia belum. Kalau kita dengar sapinteh lalu Bapak Ibu, badikye itu yo bana basogak-sogak ini. Oh ngongoi, oh ngongoi, oh ngongoi. Akan basogak ini bunyi itunya. Kau nak percaya Bapak Ibu? Kau lihat do kita bahpe awal-awal itu Kini apa kan awal-awal ni lain. Dulu apa kau bertekan-tekan kuado kita bapak awal itu abuka aja lah YouTube. Kini kulah ada di YouTube, ada di TikTok banyak cari je namanya dikye piaman tu keluar tu. Yo bana bunyi basogak-sogak ni Bapak. Tapi mau pernah bertanya benar Bapak, kat tukang dikye tu. Ana baca nama ke Jawa. Kiroen langsung diojok ni kitab Sarafal Anam tu. Kau nak kami baca tu. Mau buka kitab Sarafal Anam tu Bapak. Kiroen di dalam kitab Sarafal Anam tu bacaan-bacaan solawat kepada Nabi, kisah-kisah Nabi, sanjungan-sanjungan kepada Nabi tu isi kitab Sarafal Anam tu. Pangka aja Bapak Ibu nak banyak karancak salawat ke Nabi kiroen. Pangka di dalam kitab Sarafal Anam tu Bapak Ibu salawat ke Nabi Assalamu alaik Zainal Anbiya Assalamu alaik Ataqal Ataqiya Assalamu alaik Azakal Azakiya Assalamu alaik Asafal Asafiya. Tunan dibaca yang badikye itu kiro Tapi Bapak Ibu, kalau badikye anak takah tadi itu membaca era ugang irama badikye itu assalamu alaikum je. Amuah sajam setengah membaca hanya berdua tuh bapasang-pasangan baganti-gantian dipangkai dan disambung oleh kawannya asa mereka aja asa mereka aja lagi ngai asa mereka aja lagi tu asal lah aja bagus tuh hanya kau tabah ya banyak mangko sampai biswa sudah ditimbul pertanyaan dek kita Bapak Ibu tu paman komode itu membaca nama itu engkau basogak-sogak nak menantu je caklah mode tadi je lah mode nantong ku baca tadi je kan cak punya mengerti lawak dinyo kirue rahasia Bapak Ibu mangko sampai mode itu membaca itu namanya bataran numan namanya bataran numan tu kalau istilah Carawa bateloh-telohan atau bateloh-telohan mengana itu engkau mungkin baca salawat kan Nabi bateloh-telohan kirwe rahasia Bapak bataran numan bateloh-telohan tu mangko sampai mode itu membaca itu mewujudkan rasa sayang rasa cinta ke Nabi itu tadi
Alun masuk dalam pangana kami le tongko. Tu mantang-mantang cinta akan Nabi, sayang akan Nabi, tu telo-telohan macu salawat akan Nabi. Ambo giah lola contoh bebo. Samojo kita bebo. Aduh ibu-ibu punya anak bayi. Anak nenek. Anak bayi lah ya doh. Ya kau nak doh kini dulu kan mana aku lah kadang anak awak tu. Nyolah itu kan nak sekadang kau jero kan bayi le dulu tuan. Anak awak ketika bayi dulu bebo, ketika nyong ini dulu, kok bagu jago lalu bagu, baca lomok pompong je muan tua, nak kaniu gaya itu dah. Ada giahnya kawak tu. Anak kau kohan, picu bola bebo. Kalau anak kau tadilah di mandian, lah di badaan, lah di parfuman, lah hagun bagu nah. Abagu diambil ada ayah, abagu nak ayah itu. Kalau lagak patang lagi, papa bebo, lagak sore lagi, nan anak kau tadi baduk kuang tu, dia ayah itu. Bagendong, babau ke halaman rumah, anak kau tadi baduk kuang. Baduk kuang anak kau tadi, dia ayah itu, ya nak. Anan kece ayah mendukung anak kau tadi, baham buang lo tu lah. Anak kau tadi baham buang dia ayah kau tadi. Anan kece ayah mendukung anak kau tadi bateluh-teluhan mengecik jo anak kau. Kece ayah anak tiaka. Yo bateluh-teluhan de ayah kau tadi mengecik jo anak kau. Tu paman kau bateluhan mana nih? Dibaca je lah delo, dah. Mu ayah lah kadang mah, tak pandai ayah mengecik delo. Mana pandai pula ayah kadang, baca je delo. Anak siaka. Itu nampak dia, yo tak boleh mak dia. Bertanya je dia nak sia. Atau mana udah. Takut nak bantu nampak dia dikecilin dah anak. Di ayah ko tadi apa ibu? Bambu-bambu nak kau berdukuang. Batelo-telohan ngecik je nak kau. Anak tiaka. Bambu-bambu nak kau bambu-bambu tu malah ping dia lain. Atau tak pandai ya anak tu. Arahasio apa ibu? Maka sampai ayahku tadi mengecek jo anakku bateluh-teluhan. Itu rasio kira. Karena de ayahku tadi begitu cintai ke anakku, begitu sayang ayah ke anakku tadi, sampai mengecek jo anakku bateluh-teluhan. Kita bapak ibu, dek saking cinta ke Nabi, begitu sayang ke Nabi, mewujudkan rasa rindu kepada Nabi, mangkwe de orang siap badike ko tadi, bateluh-teluhan membaca salawat kepada Nabi, tunan badike itu. Tapi irama dike itu bapak ibu lah sudah atur di ulama-ulama yang terdahulu. Kalau mulut badike itu bapak ibu kan malamang. Awaknya malam kini nak badike itu malamang ya baru. Kalau itu ibu lamang. Lamang nak tentu. Lah itu ibu lamang. Lah kok iyo banal itu lamang. Ado ni pernah ibu membuat. Kau lamang nanti tadi aku babali je nya. Ni babuat. Oleh ibu koyo panapan koyo banali pandai ibu membuat apa aja membuat tadi dia pakai buluah tadi dia ambil buluah dimasukin si puluh karena lama oh iya dia daun di lama dulu atau bagu dimasukin si puluh bagian santan sudah tu bagu bagoreang ndak bagoreang apa penganya dipanggang tabakar. Kalau bapanggang pak ibu, kopi. Bataan, oh lamang ko tadi teh. Atau bapanggang kamu itu tabakar. Api ndak ada bahannya. Kopi ndak. Apa jauhan sang ini itu? Apa pangan kamu itu? Basangai, bahangai. Basangai dek karano membuat lamang ko tadi basangai itu nampak dengan dikie ko tu mangkoi irama dikie tu bunyi bahangayan bunyi angangai ala masak lamang ko tadi pebo bagu babau karena saji ya nak bataan kate sugau basega-segaan dia ko tiba temu saji dalam sugau atau le bonggo-onggoan dek bonggo-onggoan tu nampak lu kan dikie ko mangkoi dek tu kan dikie tu irama aduh bonggo-onggo agak bunyi onggo-onggoy atu sejarahnya bapak ibu tapi memang kalau irama dikie ko langsung Syekh Burhanuddin nama buat
Ketika Burhanuddin berada di bulan Rabiul Awal ko Bapak Ibu, Burhanuddin duduk di tepi pantai itu ada buku sejarah itu Bapak Ibu. Burhanuddin duduk di tepi pantai dek masuk bulan Mului Rabiul Awal ko ndak tahan dek Burhanuddin ko marasuan rindu ka Nabi sehingga Burhanuddin ko membaca salawat ka Nabi. Nampak ayat ombak ko tadi Bapak Ibu, diikutilah alunan ombak ko tadi dek Burhanuddin membaca salawat ka. Tu mangkoi irama badike itu adonan nanya, adonan turun, adonan pasah surui bunyi irama badike itu. Langsung Burhanuddin nan membuat irama. Atau ado buku sejarah Bapak Ibu. Tapi dek kita dengan mengadokan acara yang seperti itu sesuai dengan janji Nabi, man azama maulidi wajabat lahu syafa'ah yaumal qiyamah. Siapa orang yang membesarkan hari kelahiranku, kata Nabi, nanti wajib aku beri syafaat di hari kiamat. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul pada malam hari ini, sabana bagadang-gadang kita adukan acara peringatan Maulid Nabi. Mudah-mudahan dengan kita lah mengadukan acara membesarkan hari kelahiran Nabi, malam kini kita memperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan nanti di akhirat, di hari kiamat, yo ditunggu kita di Nabi Muhammad dengan syafaat. Amin ya rabbal alamin. Sehingga Bapak Ibu bakumpe-kumpe kita di atas dunia mode malam kini, nanti bakumpe-kumpe lo kita balik di dalam surganya Allah, jannatun naim. Amin ya rabbal alamin. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabi, boneh nayakkan karangkiang, ampo tinggalkan di balerong, salah di ambo nan batanam. Ko adoh manurut kita nan bayak dari penyampaian ambo tadi, mari sama-sama kita ambil, kita amalkan. Kironyo adoh nan buruak manurut kita dari penyampaian ambo tadi, mari sama-sama kita campaan. Oba acara menyampak ne ko tuangku, ko adoh jo tuangku nampak di siko dek kami baru, alu namu ta campak nan buruak dari tuangku tu lain. Anda usah kini bana campaan, beko je tiba di rumah campaan, tungguan lu ambo pulang dulu. Lati bolawak di rumah tuangku, laka dicampak alunan buruak dari tuangku, alun jo mata campak dari tuangku, takkan-akan ajuo tuangku dek kami baru, ba acara menyampaknya kolai. Aku to galian ke lubang, dimasuk anan buruak ko tadi ke dalam lubang. Indak jo mata campak do tuangku, tak bayang-bayang juo tuangku dek kami baru, ba acara menyampaknya kolai. Akito pagadang kali lubang, jo kito guys. Masuk ke lubang, insyaallah tercampak kesaduannya. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Kepada Allah ambo memohon ampun, kepada kita nan basamo ambo meminta rila dengan maaf. Baade kita nan basamo Bapak Ibu, iyo lai baagiah ambo maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.